Hai ripengrang, na·simang sakantikon changsa rimchaksotenga ia gitalgipa video-na. Na·simang nirangenga ia A·chik Dream Teer YouTube channel-niko mo. Ian da·alni bakoba na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode, da·alni date tarikko name dake nirangenba na·simang nigrikemina kal·angtena gita man·gen ne. Da·ode da·alni date tarikde beta ong·enga, ian 3 ja 12 2025 mo. Ian 3 tarik knalni bakona video-ko ia atamon tariatenga. Jeakode na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode nigrikemina kal·chinangipa ong·a ne. Da·ode da·alna ra·baenggipa common number aro hit number-ko nirana skang, mijalni gita first round aro second round-o bata batarangko kal·angaha, bang·gija nirachengna. Da·ode mijalo first round-o batao kal·aha. Ian FR-ni gita niatgenchim ong·ode ian 14-ko kal·ataha. Da·ode second round gita niatgenchim ong·ode ian 17-ko kal·ataha mo. Ian na·simangna mijalni bako gutiode direct-e success ong·angna gita man·jajok mo. Diba jerangan na·simang salantio house-nio block ka·emna kal·engachim, na·simang name daken bri house, sorry, bri ending-o success ong·aniko nikna gita man·aha. Na·simangna baita baitako on·atachim, house aro ending-o kal·china gita ia 4 aro 9-ko on·atachim bo. Da·ode ian bri ending success ong·aniko na·simang nikna gita man·aha mo. Jeba ong·china ripengrang, ian da·alni bakoba na·simang nigrikemina kal·ange nibo, na·simangni target baksa meligenchim ong·ode ne. Da·ode somaiko ruite jakkalgija, da·alna ra·baenggipa common number-o baita batarangko ra·baenga, an·ching ian joljol niranggen. Da·ode ra·baronga gita apsan dake na·simang ia common number-o guti mingbriko select ka·emna ra·bataiaha ne. Da·ode ian baita baita ong·enga na·simang name dake nirangbo. Da·ode ian skanggipao 13, 13, degimin ian 68, 68, aro ia 91, 91, degimin ian 50, 56. Da·ode na·simangna ra·baronga gita guti mingbriko ia common number-o select ka·emna ra·bataiaha mo. Da·ode ian baita baita ong·enga na·simang name dake nirangbo. Da·ode skanggipao ia 13, da·ode ia 68, iara 91, iara 56. Na·simangni target jumango meliengachim ong·ode, anga jeko jeko na·simangni ia common number-o ra·napemna on·atenga, ia guti mingbriko nigrikemina da·alni bako kal·angtena gita man·gen ne. Diba na·simangni target-o jumango melisangjaengachim ong·ode, kal·gijaba donatna gita man·aigen. Na·simangni target, na·simangni esap baksa meliskaenga ong·ode, anga jeko jeko na·simangna ra·napemna on·atenga, ia guti mingbriko da·alni bako nigrikemina kal·angskana gita man·gen ne. Da·ode na·simang ia guti mingbriniko ra·engon gimikkon ultaede ra·na gita gualnabe. Maina by chance-o ultaemina kal·atgenchim ong·ode, na·simangnan loss ong·gen. Bang·a bang·gijanide an·chingde nambalkode ultaemina kal·na nango, ga·akainigimin na·simang ultaede ra·na gita gualnabe ne. Da·ode unikode bako mancha kal·batnangenga, badiakba important ong·batenga inemina chanchinaba donga mo. Ripengrang, angni hisap target-ni gita na·simangni niko minggni choose ka·emna mesokatenga. Na·simangni target jumango meliengachim ong·ode, ia common number-onikode ia 13-ko ming ia 56-ko bang·bat kal·e kal·angina gita man·gen ne. Diba na·simangni target-o, na·simangni idea ba hisapo mo, ia 68 ong·ja ong·ode, ia 91-sa nambatengachim ong·ode, anga jeko kal·batchina gita on·atenga, uako galpilemingba, ba normal-o kal·emingba, na·simangni target jumango badiakba ia mingbrini melienga, an·tangtang nigrikemina jekoba batkale kal·atna gita man·aigen, na·simangni target baksa melienggipako ne. Da·ode na·simang unikode maidake dakna nangenga, maidake dakna nangenga, name daken ma·sringe nokba mo. Da·ode ian hit number-o baita baitarangko ra·baenga, ian an·ching joljol nirangskagen. Da·ode hit number-ko nirangskang mo. Jerangan na·simang video-ko like ka·kujachim, video-ko like ka·emna donangna gita gualnabe, aro video-ko na·simangni ripengrangna share ka·na gitaba gualnabe mo. Da·ode hit number-o baita baitarangko ra·baenga, ian joljol dake na·simangna mesokatenga. Da·ode na·simang name dake nirangemingna ia hit number-onikoba kal·angna gita man·gen mo. Da·ode ian skanggipa baita ong·enga, ian skanggipao 63, ia 63, degimin ian 06, sorry, name dake seatna. 06, 06, degimin ian 81, aro mingsa on·kuna 76. Ripengrang, da·ode apsan dake na·simangna ia hit number-oba guti mingbriko select ka·emna ra·bataiaha mo. Da·ode ian baita baita ong·enga, na·simang ianikoba name dake nirangbo. Da·ode skanggipao 63, iara 06, iara 81, iara 76. Na·simangni target jumango melengachim ong·ode, ia hit number-onikoba anga jeko jeko na·simangna ra·napemina guti mingbriko on·atenga. Da·alni bako na·simang kal·angna gita man·gen ne. Indiba na·simangni target, na·simangni esap baksa melisangjaengachim ong·ode ianikoba kal·gija donatna gita man·aigen. Indiba na·simangni jumang target baksa meliskaenga ong·ode, anga jeko jeko ra·napemina guti mingbriko on·atenga ripengrang, iako na·simang hit ka·emna kal·angskana gita man·gen mo. Da·ode ianikoba na·simang gimikko ra·engon ultaemna kal·na gita gualnabe. Maina number-de ultasa, basakobade ultaeba kal·ataia mo. Unigimin bang·a bang·gijanide, an·chingde ultaemna kal·na nango ga·akaia. Da·ode ianikode bako mancha kal·batnangia badiakba important ong·batenga inemna chanchinaba donga. Ripengrang, angni hisap target-ni gita na·simangna minggni choose ka·emna ianikoba mesokatenga. Na·simangni target jumang baksa melegenchim ong·ode, ia hit number-onikode, ia 63-koming, ia 81-ko bang·bat kal·e kal·angniskana gita man·gen ne. Indiba na·simangni target, na·simangni jumang baksa melisangjaengachim ong·ode, na·simang kal·gijaba donaibo, indiba na·simangni target jumango ia 63-ming, ia 81-ming meliskaenga ong·ode, na·simang ia minggniko da·alni bako bat kal·e kal·angna gita man·gen ne. Na·simangni target jumango anga jeko jeko on·atenga, uana bate ia 06 ong·ja ong·ode, ia 76 mo. Iarangan nambatengachim ong·ode, anga jeko kal·batchina gita on·atenga, uako galpilemangba, ba normal-o kal·emangba, na·simangni target, na·simangni jumango badiakba ia mingbrini melenga. Jekoba an·tangtangni name nikenggipako, mingsa ong·oba minggni ong·oba, choose ka·emna bat kal·e kal·ataibo ne. Da·ode maidake dakna nangenga, maidake dakna nangjaenga, ia hit number-onikoba na·simang name daken ma·sine nokba mo. Da·ode ian, jerangan salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim, house ending-o baita baitarangko ra·baenga, an·ching joljol niangskagen. Da·ode ripengrang na·simangna ra·baronga gita ia house ending-oba guti minggniko select ka·emna ra·bataiaha. Da·ode ian baita baita ong·enga na·simang ianikoba name dake nirangbo ne. Da·ode ian baita baita ong·enga, ian 1, 1 aro 6. Ripengrang na·simang jerangan salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim mo. Na·simangni esap, na·simangni target baksa meligenchim ong·ode, na·simang anga jeko jeko on·atenga, ia 1 aro 6-ko da·alni bako watpakgija block ka·emna kal·angitaina gita man·gen ne. Indiba na·simangni target, na·simangni esap ba jumangrang baksa melisangjaenga ong·ode, kal·gijaba donataibo. Indiba na·simangni target, na·simangni jumang esap baksa meliskaenga ong·ode, jerangan na·simang angni idea-ni gita salantio block ka·emna kal·engachim, da·alni bakoba ia 1 aro 6-ko watpakgija block ka·emna kal·angtaina gita man·gen. Maina na·simang regularly angni video-ko nigiparangde ma·sia, house aro ending-ode bang·batasarango joksa dongja mo. Indiba gutiode na·simangna ming 100-oniko ian ming dok ba ming snisa choose ka·emna on·enganigimin na·simangna success ong·na gita neng·a. Indiba house aro ending-ode na·simang batbea antio miss ong·genchim ong·oba, salsa ba salgnisa miss ong·aigen, na·simang success ong·aniko nikna gita man·aigen mo. Indiba da·alba ian name daken success ong·ani re·baani chance dongenga, na·simangni target baksa meligenchim ong·ode, 1 aro 6-ko watpakgija block ka·emna kal·angna gita man·gen. Indiba na·simangni target jumang baksa melisangjaengachim ong·ode, na·simang kal·gijaba donatna gita man·taigen ne. Da·ode maidake dakna nangenga, maidake dakna nangjaenga, na·simang name daken gimikkon ma·sine nokba mo, unigimin ian da·alna ra·baenggipa house aro ending video-de iasan ong·aigen. Ripengrang na·simang sakantikon video-ko bon·e aro chakchike nisoanigimin mitela. Na·simang sakantinan best of luck.